on se retrouve pour une nouvelle vidéo pour tester la machine à slime, le Slime Factory. Factory. Voilà. J'aurais pas de CA en fait. Et ben regardez la boîte, déjà je valide la boîte, elle est très belle. Donc nous allons tester la machine. Et c'est qui qui t'a offert le cadeau? Mon tonton, ça a coûté 24 €. Faut pas dire le prix. C'est qui le meilleur des tontons? C'est lui. Ah, tu vois? Attends, j'arrive. Et j'ai fait aussi une nouvelle intro. Je sais pas si vous l'avez remarqué, mais elle est trop bien, non? Hein? Regarde, elle fait comme ça. Donc on va faire le déballage ensemble. Let's go. Ah. Oh là là, j'aime bien quand j'ouvre des cadeaux. Je vais commencer à ouvrir. Et évidemment, je ne l'ai pas ouvert. Voilà. Ça. Nous avons ça, les trucs, tu peux lire, tonton. Nous avons ça. Nous avons ça. Ah, ça c'est les poudres à slime, c'est tout ce qu'on peut faire avec les slimes. Regardez. Je crois qu'il y a des autocollants dedans. Regarde, tonton. Ah ouais. Il a tout ça, il a des surprises. Je sais plus comment ça. Nous avons les pots pour ranger le slime. Ah. C'est cool. Ouais. Et nous avons ça, je sais pas sortir. Tu peux me donner. Ah, j'avais écrit. Voilà. Donc voilà petit, on dirait un verre pour moi. On va placer tout. Donc c'est parti. Donc ça c'est quoi? C'est pour mélanger? Ouais, c'est le shaker. Donc voilà. Donc ça commence déjà. Donc voilà, j'ai mis ça, c'est ça. Et nous allons. Ah C'est oui, le couvercle. il faut mettre ça. Et Ouais. on va déjà le tester pour voir. Attends, parce que je crois que tu l'as pas encore bien assemblé là. Il manque quelque chose, non? Ouais, il manque un truc, mais je sais pas où ce qu'il est. C'est le truc pour tourner. Attends. Il est où? Hop. Désolée. Cloup. Ça. Ah, c'est ça? La sauce. Ouais, voilà. Je vais essayer. Donc d'abord nous allons bien le fermer et on va faire comme ça pour mélanger. Ça bouge. Je crois qu'il faut que tu tiennes le couvercle. Voilà. Nous avons même le truc pour mélanger. Voilà. Bah pour mélanger, t'as ça. Ouais, mais Ça, c'est peut-être pour- ça, c'est d'abord pour mélanger parce que pour pas avoir de grumeaux, on doit pas faire ça avant. D'accord. Je regardais pas. Donc ça c'est les tubes à essai. Tu vas essayer? Ouais, je sais pas comment ça s'appelle, mais je pense. C'est pour mettre les Les paillettes paillettes. apparemment. Ouais. Il a ça, c'est comment ça s'appelle, on met comme ça, il a les trucs. Donc on va vers tous les slimes. C'est comme ça. Ah oui, t'as des surprises. Là. Ouais, j'ai même des paillettes. C'est ça, ouais. Ouais, regarde celui-là. J'arrive pas à ouvrir. À ouvrir. À ouvrir. Tu l'avais bien dit. Attends. Là. Ça va, je vais le faire là. Donc je vais vous présenter. Ah, mais c'est bizarre. Un chien avec un truc de licorne. C'est chaque corne. On a ça, une hippocampe, Un hippocampe. une licorne, un chat, et puis c'est tout. Et ça, c'est tous les slimes qu'on peut faire. Oh. Et ça, c'est les paillettes. Ouais, il y en a quand même pas mal, hein. On peut en faire 10, il paraît. Bon, il n'a plus qu'à essayer. Donc je vais prendre cette poule. La bleue? Ah, mais j'ai hésité entre celle-là et celle-là. Ah bah, pas choisi. Fais pas de potes. Ouais. Pas de fait. Qui avait dit ça sera la chicorée. Ah, ça sera pas ça, mais bien ça. Ah, mon chien. T'es rigolote quand même. Donc, Allez. on va commencer à ouvrir. Ouais, te coupe pas les doigts. Hop. Non, ça va aller. Allez, bien. Donc on va On va commencer découper, à... moi. On va commencer à ouvrir ça. On va mettre là.
Ils mettent juste un petit peu, mais un petit peu. Voilà. Donc, je vais verser toute la poudre, préparée. Ouais. Ah, ça pue. Voilà. C'est du slime. Il y en a qui dit que ça sent bon. Ok. Il faut Donc, mettre les paillettes, si on veut, moi, lesquels? ceux-là. Les petits cœurs roses? Je vais les ouvrir là. Attends. Voilà. Ça met bien. Oui, mais ça c'est moi. Donc, on va mettre tout. On n'est pas obligé de mettre tout, mais moi, je mets tout. Voilà. Et on va mettre de l'eau jusqu'au trait. Ça, j'ai peur. Je veux que tu le fais moi. Ok. Et moi, parce que... Jusqu'au trait. Ici alors? Ouais, ça pue. Ici en dessous? Ouais. C'est ça, hein? Ça me fait rire. Voilà. Et on va commencer à... Non, il faut pas attendre. Ah, il faut mélanger maintenant? Oui, il faut mélanger. Et puis on mélange avec ça. Et puis on attend. Ouais, il pas faut mélanger attendre. quelques minutes. Moi, ça l'a fait. Ah oui, ok. Donc, C'est j'ai pas d'abord- lu les instructions, évidemment. Donc ça commence déjà à former un truc. Ok. Et là, on peut, il paraît, faut déjà bien qu'on mélange. Ok, bah je crois que tu peux mélanger, tu sais. Tu peux faire avec le mixeur. Moi, je vais faire avec le mixeur, c'est mieux. C'est bien au-dessus. Et on mélange. Ah, tiens là, et tu mélanges bien. Mélange énergiquement 2 minutes. Voilà. Ah. Ok, un autre, tu laisses goûter, il faut laisser reposer 5 minutes apparemment. Si je mets où? Voilà, et je vais commencer à mélanger avec ça. Non, non, il faut laisser reposer 5 minutes. Voilà, j'ai attendu 5 minutes, nous allons voir. Ah, c'est devenu, je sais pas. Je vais commencer déjà à le mélanger parce que j'ai l'impression qu'il colle. Je vais pas déjà le prendre à la main. Faut que ça se détache des parois. Je vais mélanger. Mon photo elle était bizarre quand je mélange. Je sais pas, ça marche. Ouais, on dirait. Bah oui, tantôt c'était trop. Ça se décolle des parois. Ouais, regarde. Attends, on va venir voir. Regardez, j'adore. Il est trop cool. Regardez. Et en plus avec les paillettes et tout. Et je vais voir si c'est... Ouais, c'est dur, ouais. Alors, le slime de Slime Factory, il est cool ou pas? Il est trop cool. Et C'est facile à faire? le trait, surtout avec lui, au-dessus de l'eau pour rajouter, il m'a montré là. Donc, Donc, on a ajouté juste la poudre et juste de l'eau. c'est- On a mélangé, ça fait ça. Trop cool. Et j'adore.
trop agréable, c'est encore mieux que chaque action là, ce qu'on achète. Ok. N'hésitez pas à vous abonner et cliquez sur le petit bouton qui est juste là. Bye.